ainsi je parlerai. Si le Seigneur penchait son front sur mon trépas, je lui dirais, ô Christ, je ne te connais pas. Seigneur, ta stricte loi ne fut jamais la mienne, et je vécus ainsi qu'une simple païenne. Vois l'ingénuité de mon cœur pauvre et nu. Je ne te connais point, je ne t'ai point connu. J'ai passé comme l'eau, j'ai fui comme le sable. Si j'ai péché, jamais je ne fus responsable. Le monde était autour de moi, tel un jardin. Je buvais l'aube claire et le soir cristallin. Le soleil me ceignit de ses plus vives flammes, et l'amour m'inclina vers la beauté des femmes. Le ciel, d'un bleu velours, s'étalait comme un dais. Une vierge parut sur mon seuil. J'attendais. La nuit tomba, puis le matin nous a surprises, maussadement, de ces maussades lueurs grises. Et dans mes bras qui la pressaient, elle a dormi, ainsi que dort l'amante au bras de son ami. Depuis lors, j'ai vécu dans le trouble d'un rêve, toute une éternité dans la minute brève. Elle était belle, avec des yeux glauques et froids, et j'aimais cette femme au mépris de tes lois. Comme je ne cherchais que l'amour, obsédé par un regard, les gens de bien m'ont lapidé. Ceux-là qui s'indignaient de voir mon front serein espéraient me corber sous leur pesant dédain. Mais, comme je naquis douloureusement fier, j'ai méprisé ceux-là qui me jetaient la pierre. Et je n'écoutais plus que la voix que j'aimais, ayant compris que nul ne comprendrait jamais. Déjà la nuit approche, et mon nom périssable s'efface, tel un mot qu'on écrit sur le sable. Le couchant jaillit comme un vin du pressoir. Nul ne murmurera mes strophes vers le soir. Et maintenant, Seigneur, juge-moi, car nous sommes face à face devant le silence des hommes. Autant que doux, l'amour me fut jadis amer, et je n'y méritai ni le ciel ni l'enfer. J'écouterai très mal les cantiques des anges, pour avoir entendu jadis des chants étranges, les chants de ce Lesbos dont les cœurs se sont tus, et je ne saurais point célébrer tes vertus. Je n'ai jamais tenté de révolte farouche, le baiser fut le seul blasphème de ma bouche. Laisse-moi, me hâtant vers le soir bienvenu, rejoindre celles-là qui ne t'ont point connu. J'irai, loin du troupeau de tes chastes fidèles, me souvenir parmi les chemins d'asphodèle. Et là, parlons d'amour à celle que je vis, si blonde et qui charma longtemps mes yeux ravis. J'apprendrai que les lys sont plus beaux que les roses, et que le chant moins défini que les pauses. Les yeux emplis encore du soleil trépassé, nous considérerons notre brûlant passé. Psafa, les doigts errants sur l'allure endormie, s'étonnera de la beauté de mon ami. Et la vierge de mon désir, pareille au lys, lui semblera plus blanche et plus souple qu'Atis. Psafa nous jettera de sa fervente haleine les odes dont les sons charmèrent Mytilène, et nous préparerons les fleurs et le flambeau, nous qui l'avons aimé en un siècle moins beau. Psafa nous versera, parmi l'or et les soies, des couches molles, le nectar mêlé de joie. Elle nous montrera, dans un sourire clair, le verger lesbien qui s'ouvre sur la mer. Le doux verger plein de cigales d'où s'échappe, vibrant comme une voix, le parfum de la grappe. Nous rabondoirons parmi les blancs péplos, Dica, Tima, Attis et Rana de Télos. Nous verrons les seins nus d'une prêtresse brune qui mènera les cœurs dansant au clair de lune. Ô Christ, que l'on redoute à l'heure du trépas, je ne t'ai point connu, je ne te connais pas. Je te l'ai dit, je fus une simple païenne. Laisse-moi me hâter vers la douceur ancienne. Et, puisqu'enfin l'instant de ma mort est venu, retrouver celles-là qui ne t'ont point connu.